O bubagra Tiprasarokni bubagra, tini Tiprasarokni hamkraini bagwi, haiya khe ba Tiprasarokno thangwi thangnani, kusung kusung tongwi thangnani bagwino o bubagra Tiprasarokni bagwino tini obo hai khe mwtai khulumnani, haiya khe ba o mwtai khulumjamani Tiprasa lukurok, haiya khe ba ani projarok kaham khe tongwi thangthwng o sakao. O ha sakao nijini sakni ha hinjagwi tongo. Tripura ha Tiprasarokni ha hinjagwi tongwi bo chwng buini tolao ma tongo hai hinwino tini phai sokpaikha Omorpur hangkorni haiya khe ba Gumoti district ni bisingono kaisa mondir tongmani Santikali mondir. O mondirno Tiprasarokni bagwi hamkraini naithok nukthok khainani bagwino tini bubagra o lukurokno mwthangwi thangnani bagwi mwtai khulum phaimani nukjakha. O mwtai khulumthani o kokrokno sakha bubagra, ang oro phaimani haiya khe ba o mwtai khulumani ani bagwi, ani phaidani bagwi phaimani ya. Jotto Tiprasa lukurokni bagwino ang tini obo hai khe mwtai khulumkha. Sankha ang o ma mwtairokno haiya khe ba ang khulumthani obono ongthwng o Tiprasarokni manthai sokthai kiphilwi tubujakthwng hai hinwino tini o Tiprasa lukurokno sakha. Tamo hinkhe bo tini khoroksa bubagra, phiyaba lukurok bubagra wngwi tongwi phano o bubagrano sak nangya hanang pinang khaijago. Au lukurok chwng tamo hinkhe chwng tini chini bubagra bo chwng haino borok. O lukurok bo haino borok no, phiyaba o bubagra hinkhe buini sai taisa khakuarni bagwino tini obo hai khe hinjago. Tini o Tiprasarokni 184 jonani thor thwi kwrwngjak o bubagra, phiyaba tini phaikha bo Tiprasarokno mwthangnani hinwi haiya khe ba last paithakni chobano khainani hinwino Tiprasarokno twi dulwi manthai soktairokno tei waisa kiphilwi hornani hinwino bo ongkharwi phaijamani. Phiyaba Tiprasa lukurok buchinani naiya o bubagrani kokthai kothomarokno. Au phaisidi tabukle hai khe Tiprasa lukurok chwng jotono yapri kaisa wngwi o yaprio selaiwi sakni manthai sokthai obo hairokno kiphilwi nanani bagwi jotono pal baksa wnglai siwano hai hinwino tini o bubagra kok kwcharkha Tiprasa lukurokno. Dada kisa la phaidi yang. एक फोटो आया हूँ। बहुत दिन से शांति काली महाराज से हमारा बात भी हो रहा था और मैंने यहाँ में, मेरा मन भी था यहाँ आने के लिए। तो आज बहुत दिन के बाद मेरा ये मनोकामना पूरा हुआ। मैं यहाँ में थोड़ा बात करने आया हूँ और अपने तिपरासा दोफा के लिए पूजा करने के लिए भी आया हूँ। सिर्फ अपने लिए डिमांड करने नहीं आते, अपने लिए कुछ मांगने नहीं आते। आप सोसाइटी के लिए मांगने आते हैं, दोफा के लिए मांगने आते हैं। और हम लोग ने सिर्फ त्रिपुरा को कुछ दिया है और तिपरासा ने सिर्फ हमेशा अपने देश को कुछ दिया है। तो यहाँ में हम अपने लिए पर्सनल स्वार्थ के लिए कुछ मांगने नहीं आए हैं। मैंने सिर्फ यहाँ में अपने पूरे हमारे जो दोफा है, उनको अगर आशीर्वाद रहेगा, अगर ईश्वर का आशीर्वाद रहेगा और हमारा अगर उन्नति होगा, हमारे सोसाइटी आगे बढ़ेंगे, तो ही हम लोगों का कल्याण होगा। तो मैं हमेशा बोलता हूँ कि अपने लिए प्रार्थना मत करो, पूरे दोफा के लिए प्रार्थना करो। अगर आप भी दोफा में हैं, तो आशीर्वाद भगवान का आपके पास भी है। त्रिपुरेश्वरी मंदिर में भी जाना चाहेंगे आप उदयपुर में? मैं माताबारी अगले महीने जाना चाहूँगा, मैंने बोल भी दिया है। और अगले महीने में मैं जाकर माता त्रिपुरा सुंदरी में मैं पूजा करूँगा। और अगर राजमाता रहेगी तो मैं राजमाता के संग भी जाऊँगा। Chini Tripura rajyoni chini bongso dopha, oboni bagwi bo kormo khai tongo, oboni bagwi bo naitugwi tongo. Boni bagwi ang tini oro o bono ang politically nojoro ang bono sonman riya. Ani Tripura ni bubagra raja 184 jon ni pore tabuk 85 86 jon raja kwlaio. Bono Santikali ashromo ani Khotriyo somaj, Chandra bongsoni somaj, tini 184 jon rajani je niyom sringkhola jeta betho tongmani, oboni onusare no bono ang tini dress, pakri, mala riwi chumui chumui bono ang sonman rio ani Tripurani Maharaja. Oro khe tam tam mwtai establish khaijak kha? Oro mwtai tongo Shiva Parvati, Mahalakshmi, Mahasaraswati, Navagraha, Guru Mondir, Durga Mondir, je nok kuri dok, nok dok, chalai kuri dok, chalai dok, ochai hangrai, lampra bathok Khotriyoni mwtai okora hwnwi, Sukari raja chwngno kuchuk watwi phano raja chariwi lampra mwtai yaphari kwlangmani, sei lampra mondir bo tongo. Tripura rajyo bo kunu jaga ni lampra mondir nukglak. Wng Santikali ashromo no, wng Koli jugo prothom iko lampra mondir wngo. Tai kunu jaga kwrwi. Hambai.